Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghimpunkan kita di tempat yang penuh dengan barakah ini, di tempat yang dilakukan satu perhubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menghimpunkan kita di tempat ini untuk menyebut namanya yang Maha Agung, yang mana sesiapa yang menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala akan disebut namanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi di situ terdapat perbezaan seseorang hamba yang menyebut nama Allah dan bila mana hamba itu disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seseorang hamba yang menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah penuh dengan mengagungkan Allah, mengharapkan kepada Allah, memohon kepada Allah, dan meminta kepada Allah, menampakkan kelemahan kepada Allah, menampakkan sifat dhaif kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menampakkan banyaknya dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menunjukkan segala kekurangan kepada Allah. Ini sikap hamba ketika menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi hamba yang menyebut nama Allah itu yang penuh dengan kekurangan, yang penuh dengan dosa dan kesilapan, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga akan menyebut namanya. Akan tetapi Allah yang menyebut nama hamba, yang menyebut nama Allah, hamba itu disebut dengan rahmat diturunkan oleh Allah kepadanya, dengan pengampunan yang diberikan oleh Allah kepadanya, dengan hidayah yang diberikan oleh Allah kepadanya, dengan kabulnya permintaan yang diminta oleh hamba itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadkuruni adzkurkum, sebutlah nama aku, sebut namamu. Demikian Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan untuk memberikan permintaan, harapan sesiapa yang menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pun sudah menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga kita mengharapkan agar supaya dengan menyebut nama Allah, hati ini pun akan menjadi terang, tersinar, dan juga bercahaya dengan dzikrillah Subhanahu wa Ta'ala. Disebabkan oleh kerana tubuh badan dan jasad ini yang memerlukan kepada makanan, dan bergantung kepada makanan yang kita makan akan nampak kesannya kepada tubuh badan. Semakin makanan itu mempunyai vitamin, semakin nampak tubuh badan itu cergas. Demikian kita punya ruh yang dijadikan oleh Allah akan rahasia yang dipandang oleh Allah, yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada seseorang yang dilihat oleh Allah, yang dijadikan oleh Allah rahasia perhubungan antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ruh. Fa anta birruhi la bil jasadi insan. Kamu itu dengan ruh adalah lengkap, sempurna, dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi insan, menjadi manusia. Demikian Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan di dalam Al-Quranul Karim tentang masalah ar-ruh, wa nafakhtu fihi min ruhi. Kami atau saya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, telah menghembuskan kepadamu, yakni kepada janin yang masih berusia 120 hari, min ruhi, dihembuskan daripada ruh yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berubahlah janin yang asalnya daripada mani, janin yang asalnya daripada darah, janin yang asalnya berubah menjadi daging, maka berubah menjadi kainun hayy, menjadi makhluk yang bergerak, menjadi makhluk yang bernyawa, menjadi makhluk yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berbandingkan kepada makhluk-makhluk yang lain. Walaqad karramna bani Adam, kami Allah sudah memuliakan kepada anak-anak Adam. Dengan ruh itu adalah menjadi rahasia kemuliaan seseorang yang dengan kesempurnaan ar-ruh yang diberikan oleh Allah, dipilihlah manusia itu untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda tentang pentingnya kedudukan ar-ruh pada seseorang. Baginda bersabda, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila jisamikum. Allah tak tengok kepada rupa kamu, Allah tak tengok kepada tubuh badan kamu. Seindah mana wajah seseorang, sekuat mana tubuh badan seseorang, sehebat mana tubuh badan fisikal seseorang, tak dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tidak melihat pakaian warna apa yang kita pakai,
jenis pakaian apa yang kita pakai. Bukan itu tempat penglihatan Allah Subhanahu wa taala, walakin yanzuru ila qulubikum. Yang dilihat oleh Allah adalah isi hati kamu. Apa yang bermain dalam perasaan kamu. Itulah yang dipandang oleh Allah. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah itu maha mengetahui akan bahasa mata ini, khianat mata ini, perbuatan mata ini, wa ma tukhfis sudur. Yang disimpan dalam perasaan kamu pun juga dipandang oleh Allah, dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mathalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkurullah kamathalil hayy wal mayyit. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perumpamaan orang yang menyebut nama Allah, perumpamaan orang yang berzikir menyebut nama Allah, perumpamaannya umpama orang yang hidup dengan orang yang mati. Bukankah orang yang tak berzikir pun juga hidup? Bukankah orang yang tak menyebut nama Allah Subhanahu wa taala juga hidup? Tapi diberikan perumpamaan oleh Nabi mati. Bukan nyawanya sudah keluar daripada jasad, tapi ruhnya mati. Bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam mensifatkan tentang hati seseorang ini, bila mana hati itu lalai adalah menjadi santapan yang sedap bagi syaitan untuk menangkap hati seseorang yang tak berzikir kepada Allah, yang lupa kepada Allah, yang lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu disifatkan di dalam Al-Qur'anul Karim min syarril waswasil khannas, berlindung kepada Allah daripada bahaya syaitan yang khannas. Apakah itu khannas? Yang bila mana disebutkan nama Allah, syaitan akan lari tunggang langgang menjauhkan dirinya daripada hati seseorang yang menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau begitu syaitan menunggu bila saat hati seseorang itu lalai untuk diterkam oleh syaitan, untuk dilalaikan oleh syaitan, untuk diingatkan kepada perkara-perkara yang lara. Demikian peluang yang boleh diambil oleh syaitan bila mana ingin mengelirukan manusia. Maka dengan demikian diberikan perumpamaan oleh baginda Rasulullah tentang ruh dan hati seseorang itu akan hidup bila mana dia sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mathalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkurullah kamathalil hayy wal mayyit. Perumpamaan orang yang berzikir kepada Allah dan orang yang tidak berzikir macam orang yang hidup dan orang yang mati. Orang yang berzikir ruhnya bercahaya. Orang yang menyebut nama Allah jiwanya bersinar. Sebab zikrullah vitamin kepada ruh. Zikir kepada Allah adalah vitamin kepada hati dan jiwa seseorang. Yang tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala hatinya mati, hatinya keras. Tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna minal hijarati lama tafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu wa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Kemudian hati-hati mereka itu menjadi keras, kata Allah Subhanahu wa taala, ketika mensifatkan hati ahlul kitab yang melihat kebenaran nyata di hadapan matanya tapi tidak mahu menerima. Apakah sebab tidak mahu menerima? Hatinya tertutup, hatinya keras, hatinya mati. Wahya kal hijarah, dia itu perumpamaan hati yang keras itu adalah macam kerasnya batu. Kita nampak batu secara fisikal keras, tapi hati di dalam tubuh badan manusia fisikalnya itu adalah lembut yang boleh ditusuk dengan apapun juga dan akan terpotong dengan bahan yang sangat mudah untuk memisahkan satu bahagian daripada bahagian yang lain. Akan tetapi sifat kepada hati itu keras, bukan fisikal kepada hati yang keras, sifatnya hati itu keras, menolak kepada kebenaran, tidak mahu menerima kebenaran, tidak mahu diingatkan akan peringatan. Hatinya yang keras diberikan perumpamaan oleh Allah macam kerasnya batu au asyaddu qaswah, atau terkadang hati seseorang itu boleh lebih keras daripada batu di dalam menolak kebenaran bila mana hati ini tidak dijaga oleh seseorang yang diberikan amanah untuk menjaga hatinya. Yang dengan hati itu tubuh badan akan menjadi sehat, yang dengan hati amal perbuatan akan menjadi baik. Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan, memberitahukan kepada kita agar supaya lebih menitik beratkan tentang amalan hati, agar supaya hati ini dapat tercermin kepada tubuh badan. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Di
dalam tubuh badan seseorang ada seketul daging. Yang kalau daging ini baik, semua amalnya baik. Yang kalau seketul daging ini tak baik, semua amalnya tak baik. Ala wahyal qalbu. Sungguh ketahuilah bahwasanya seketul daging itu adalah hati yang perlu untuk dijaga. Maka dengan zikrullah yang kita lakukan sebentar tadi, bacaan Quran yang kita baca sebentar tadi, sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan selawat kepadanya menjadi penawar kepada hati ini untuk tersinari dengan zikir kepada Allah, dengan doa kepada Allah agar supaya hati ini hidup dapat menghayati maksud dan firman Allah, dapat menghayati maksud dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yang diceritakan sebentar tadi akan sirahnya, akan sejarahnya, akan latar belakang biografi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yang tidak ada sejarah yang lebih agung untuk kita kaji dan kita dalami, yang lebih agung daripada sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tidak ada sirah yang lebih mulia yang di dalam membacanya akan melahirkan kasih, akan melahirkan rahmat, akan membangkitkan semangat untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada kajian akan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bagaimana tidak, sementara Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim mengisahkan tentang kisah-kisah para anbiya, mengisahkan kisah-kisah para aulia. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Sungguh terdapat pada kisah-kisah mereka, kata Allah Subhanahu wa taala dalam surat Yusuf, ibratun li ulil albab. Terkandung di dalamnya pengajaran, terkandung di dalamnya durus, terkandung di dalamnya banyak iktibar li ulil albab, bagi sesiapa yang mahu berfikir ketika mendengarkan kisah-kisah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Siapa di antara umat ini yang lebih mengedepankan kisah-kisah fulan ataupun faltan, meninggalkan kisah yang dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim yang disifatkan oleh Allah dalam surat Yusuf, inna, kami Allah Subhanahu wa taala telah mengkisahkan kepada kamu wahai Rasulullah ahsanal qasas. Kami kisahkan kepada engkau wahai Rasulullah kisah terbaik, the best kisah yang dikisahkan oleh Allah yang terkandung di dalam Al-Qur'anul Karim. Di manakah umat Islam di dalam menghayati akan kisah setiap nabi yang dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, yang kisah itu Allah sendiri mengisahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam setiap keadaan yang dihadapi oleh Rasulullah. Allah bila mana ingin menghibur kesusahan yang dihadapi oleh Rasulullah, dikisahkan dengan kisah oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan permasalahan di dalam hidup ini, sejarah yang kita lalui ini adalah merupakan sejarah yang berputar. Keadaan yang berlaku di zaman silam pun akan berlaku di zaman kita sekarang. Orang dahulu pernah susah, kita pun juga susah. Orang dahulu menghadapi masalah di dalam dengan keluarganya, Rasulullah pun menghadapkan masalah dengan keluarganya. Menghadapi masalah dengan masyarakat, Rasulullah pun menghadapi masalah dengan masyarakat. Demikian Allah Subhanahu wa taala mengisahkan kepada Rasulullah akan kejadian-kejadian yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam berdasarkan dengan kejadian yang pernah dialami oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengisahkan kepada Rasulullah kisah umat sebelumnya. Kita patut lebih wajib tahu akan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memilihkan untuk kita nabi yang terpilih. Allah memilih untuk nabinya golongan ahli keluarga yang terpilih. Allah memilih untuk nabinya golongan para sahabat yang terpilih. Dan kita berada di satu masjid yang dinamakan dengan satu nama, mengingatkan kepada golongan yang terpilih untuk menjadi pembantu, penolong kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu golongan Al-Ansar yang kita berada di surah Al-Ansar. Mereka itu yang terus perjuangannya membela Rasulullah, yang ikhlas ketika melindungi Rasulullah. Mereka itu adalah yang sungguh-sungguh untuk membela agama Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga datang firman Allah Subhanahu wa taala memuji golongan Muhajirin dan memuji golongan Al-Ansar, di mana Allah Subhanahu wa taala
ketika mengisahkan golongan-golongan ini yang membela kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah menjadi satu teladan kepada umat sepanjang zaman. Yang giliran kita yang hidup di abad yang ke-20 ini ataupun abad ke-15 daripada hijrahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, iktibar tentang kisah Al-Ansar dan Al-Muhajirin menjadi teladan kepada kita sementara kita masih berada dalam umur yang Allah berikan kepada kita. Hayah yang masih dalam kandung badan ini adalah menjadi tanggung jawab sejauh mana kita mengambil iktibar daripada golongan yang sudah membela kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala memuji kepada golongan Muhajirin dan Ansar yang majority daripada mereka adalah golongan daripada anak-anak muda, daripada anak-anak yang berusia remaja yang membela kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala